Whaatalofa ma whaawhailoa i atu i le paia maualunga o le tātou pūlenga nei. I le swafa manu mālo lo tātou atua soifua i le nei tau sanga whau. O le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angaang paia. Le a tātou tāpua i atu i le atua.
E whaasanga e o mata I maunga e o mai ai lo fiso swani. O lo fiso swani mai le alilea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. A talo le anga paia. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anga sa. O mātou afe mai ma o ulfale lo nuu ma lo ainga ma lo ekalisia. O le mātou tāpua inga a mata o le nei tausanga fau. E tāpua iai whaiva ma ngā luenga au tangata ma lau whanau. O le tāpua inga e fia mo moli atu ia te oelo mātou atua. Ai mātou te langona ina lo mātou vai mo lo mātou le ato toa. Tālo atu e te a fio mai a. A fio mai ala lava ilo wanganga pa ia. E saunia ma tāpena ina o mātou tangata. E pāpati so ina o mātou loto tāpua I taito tasi. Ina ia moni ai ma whamaoni le tāpua inga lau e kālesia. Mo le vi inga sirisili o lau lava a fio. Iesu Keriso le suafa manu malo o mātou wala awa nei. Amene. Tātou pese I le atua I le pese ua saunia I lo wahat. Nei taimi e malau tuai mal whaalo alo le whongal tātou pūlenga. So ngat whenga inga ia mamea. Ia mo le tō lau lauina o tātou tala whale au lotu.
Ia tau le awa ma le whaaloalo. Tula ia tuai i lumo le nei tapo ingo manu. Whaftai lau sunga i le taitai o sao ninga mō le awa noa. E whatalofa ma whawhelo ia tuai le tausanga fōu. I le manu o tātou pūlenga. Suai o tātou mātua. Sunga i le toina. Ta ma whatonu. Ia setu ma le whalitua ia meripa. Le ngata foi leo le o lau fai ngā ruenga i sunga i whawhenga inga mō tau whalitua. Su foi sunga i fai whiau no whainga. Mai foi o fai whiau pensione mō tau whalitua. Su sunga i awao mō tau whalitua. Whatalo what foi sunga i le fai whiau fai aonga. Ma lo whalitua pa ia o le tātou pūlenga i o tau tūlanga tau tupu. Tūlanga mamalu. Ua matanga o fiel nei tae au. Se tae au manino ma le tae au tutoa. I loutou malei fua mai. Ua fua i mai le atua i le tātou ola. O le asfitu le nei o le nei masina o le tausanga. Ua utula i atu e whai loa tala whai lotu mai e kale sia teitasi tono le tātou pūlenga. Mai le asu Samoa mua o le nata usanga lua o tolu. Se ia o mai le nei asu sa ngō loutou silfia ai whafonga loa. O le kalesia mai Heart Valley. O lo ngā ruru ai o tātou mātua. Sunga le toa ina whatonu, ia whatutulu setu, ma le whalitua ia Meripa. O le fai whiau tō tas, fai whiau fai aonga tō tas, au au so soani whitua tō tolu. Lea whai o ti a kono leo lotu, sfulma le ono. O au au maalua, ma le whitua e tas. O ena baptisoina, tau sanga lua o tolu tō fitu. Lea whai o le aonga sa iwa sfulma le vāta maiti. O lea whai o le au lotu. Lua se lau valus fulma le valu. Le aistasi na maliu o lo manuia le kālesia. Mai le kālesia ia pahat, o lo ngā lua ai le sunga i le whawhengainga ia vai ngā auliko, ma le whalitua ia keiti. O le au whai o le au lotu e se laus fulma le wha. O e o whae kālesia ina e onus fulma le valu. O le whai whiau no whainga ma le whalitua tō tasi. Whaletua o le ina pensione tas. O au so soani mwhaletua tolu. Ti a kono mwhaletua e iwa. O e na whae kālesia ina tō alua. O e o maririu tō tas. Pepe whanau mai tō lua. Whanau na baptisoina tō lua. Tasi whaithi au tau sinu maron whaletua. O le tala whare lotu mai le kālesia Newlands. No ngā lua ai le sunga i le whawhengainga i ala au le pōnā, ma le whaletua ia Pepe Ferret. Whai whiau tasi, whai whiau toa ina pensione ma le whaletua tasi, whaletua whai whiau pensione tasi, au au so soani ma le whaletua tasi, au whai ngā luenga ti a kono lima, le aini Pepe na whanau mai, le aini tamaiti na baptisoina, le lua o tolu, ue na mariliu tō tasi, le au whai tangata e kālesia whaas fulma le tasi. O le au whai o le au lotu e fitus fulma le valu. Tana mai le kālesia i wainu e mata. O lo ngā lue ai le sunga i whawhengainga i au tupo Henry, ma le whalitua i a Maresa i Kutau. O le whaiwhiau, o le whaletua o le whaiwhiau o maliu tas. Au au so soani ma le whaletua toa lima. Au whai o ti a kono le au lotu sfulma le lua. Tangata e kālesia se lau sfulu. O Pepe Fō na soifua mai tō lua. Ta maiti baptisoina e tō fitu. Tangata o whae kālesia ina i nata usanga e tō lua. O le au whai o le au lotu, lua se lau sfulma le lua. Lua se lau sfulma le lua.
tasi le whaiwhiau tau sinu o marona whaltua. Mai le ka le se pitone, o lo ngā lue ai le sunga i a whireti, tutuila tu whaiono ma le whaltua i a Sosfina. O le a whai o whaiwhiau tau tasi, le whaiwhiau tau sinu ma le whaltua, whaiwhiau pensione ma le whaltua tasi, whaiwhiau no whainga, whalitua e tō lua, me a whai o ti a kono le au lotu e tō ono. Pepe whauna, soifua mai e tō tasi, whanau o whae kāle sia ina na nātau sanga e tō lua, tangata e kāle sia fitus furu ma le walu, o le au whai o le au lotu e se lau ma le lua. Se lau ma le lua. Tala whare lotu mai le kāle sia i Lower Hutt. O lo ngalue ai le sunga i le whawhengainga ni a Oliva Tiai. Whaiwhi au, tau sinu e tasi. A o a wsosoani e tō lua, ti a kono le au lotu e tō sifuru ma le ono, tangata e kāle sia se lau ma le lua. Pepe fōru soifua mai tō iwa, o e o maali liu e le aiseisi. O le au whai o le au lotu, se lau lima sifuru. Se lau lima sifuru. Mai le kāle sia i Wellingtone, o lo maa ngā lue ai ma lo tō lua. O le whaiwhi au ma le tō lua e tasi. O le au au soasoani o whaletua tō tolu. Tina maro lo tō tasi. O le au whai o ti a kono le au lotu, whas furu marifitu. Tangata whae kāle sia ina, tangata wa whae kāle sia ina, lua se lau sifuru ma le tolu. O pepe fōne soifua mai tolu. Ta maiti na papti soina e tō whā. Tangata o maari liu tō tolu. Tasi wha i poiponga. O le au whai o tangata lo lotu. Tolu se lau lima sifuru. Tolu se lau lima sifuru. Ia o le tala nā whale lotu. Mai tutonu e kāle se fitu. O le tātou pūlenga e pei ona tātou wholau mai ai. I le asa mua le tau sanga lua oru o tolu. Se ia tau mai nei tae au fōu, ma le anganga whaaloaro lava, manuia le tāpua inga. Ia nā ua tau whaafonga, ia i tala oto o tātou ngā ruanga nei, tātou pūlenga i au lotu tasi, ia e peo tō laulawina i le sunga i le fonga o tātou pūlenga. Ia vi ia le atua, ia ono le soifua ua mai le nei tausanga. Ia le amtanga o tātou whai ngā malanga. Ia e whaalongo atu fo ia inisi wa tu ua tātou maftanga i le ngata i tono o tātou pūlenga. Ai e tātou nunga o nisi o nei o tau ainga i tu atu o tātou pūlenga. Ia ua o iai le wala aua le atua. Ia e mana ia o tātou tūtūlai, fi le mū, ia mua ni se kone. Ia e mana tua ai ma whaalolungi ai lātou ua umai o lātou tua. Ia ua fo iatu i lo tātou mutai. Ia o tātou tūtū lai whaamole mole. Ia tualo mātou tamai whaabavau. O le soifua pēe whaabavau. Mātou whārongolongo lava ma le whāutauta. I le tōlaulauina o tāla whāle lotu o alau pūlenga nei. Mai lava i maunga te tele se ia pā ia alo ma whānau. I mātou o mawhai o nā ulia maile nei tausanga fōu. Vi ia lo suafa ma malu. Ai le ave si aile mana tua alofa o i lātou. O le no foia no foa ma o le sopo i atu le yorutana. Ua mātou le au lia whātasi le nei tausanga fōu. Au le loto whātai tele o na au mea alofa wala mai a i lātou. Mātou whaasoa ai o manuia e tele. Mātou te mana tua pēlo lātou sao tā ua ilo mātou wola nei. Mātou te talitonu pēa ilo walofa. O e tai mai lau pūlenga ili nei tausanga. Tau tai la wo fio il malanga ua amata nei. O le viinga ma le whanetanga.
Le mamalu ma le pule au malava. O lo suafa manu malo Yesu Keriso. O la mātou te tālo lea. Amen. Tātou pese i le atua i le pese wa saunia i le kālesia i Newlands. o tātou sanga tālo whaaftai o lea whongaina lea lea whionga ti a kono mai le kālesia i wainua mata. Tātou talo whātou i senga o lea whongaina lea whionga ti a kono mai le kālesia i loa hata. Ma nisi o tātou mana onga. E o lea whionga ti a kono mai le kālesia i Heart Valley. Tātou tarsanga. Tarsanga le tālo whaftai
whātou e senga ma mori o tātou mana o i siri esi. Tātou ifo ma talo. Le tuaro mātou tamā. O le atua tō tasi lava oe o tangata hola o mo le neina langi. O le atua oe mai le amatanga i o lava i le ngata anga. O le atua e muti vale lo na alofa. O lo walofa leo wa e whangu ai le pūrenga le nei tae au matanga o fie. Wana whai mai lo nu, whanunga le lei. Ta māma ki nā pūrenga. O le nufo atasi o nta ngā ruenga, ti a kono to ina ma le tina. Ta māma ki nā pensione mālo lo man mālo. Le wasenga le au whai ngā ruenga, whai whi au taito roa. Whapea le loa loa le pūrenga. Whaftai lo walofa. Whaftai lo tau si ngā lofa. Koe mai alo mātou wola o mātou waulia mai nei a sao la sa mua mua tau sangfo. Au a matalia le whai ngā malanga. Whaftai au mea lofa wa e fua ina i le pūrenga. O mātua pūrenga wa e wha mai alofa ina i la ua i di. A penga o ngā luenga. O la ua o lo wha aururu o ngā luenga o nei pūrenga. Whaftai a mea alofa, wha penga ina i fōi. Le au whai ngā luenga whai whiau. Tai tō rua. Ono o le walau ina i lau wafio. Tāla ina lau whina ngālu. Ua mwhai e ona lātou whai o tiute. O ngā luenga to tofi wa tofi nai lātou. Whaftai lau warofa. Le loa loa pūrenga. Ta mam tina mātutua o lo e whaafua loa pēlo o lātou ola. O aso e tele wa e fo ina ia te i lātou. Le ngata i lea. O a ingata i tas. Pe ona mātou whaanonga ina le mori mau o lau au auna. Tāla o ngā luenga i tono pūrenga. Wa tele e wa e whatoina, ai lai titi, e whai numera o e wa e amia. Whaftai lo walofa, te le tu la fwa ina lama ia te i mātou. Whaftai le whanau e fwa ina mai. Wahenga mātutua o whea ngai mga luenga, mwhe au le ngata i le arfso soa ni tau singa o ainga. Whapea fo i le wahenga o te tono whale a onga. Le hao tau wina i mawhau whau. Ina ia manuia lo lātou tamwhai. A wala o lātou rumana. Whape nā fo i waenga rā iti. Mātou te le whaangalo ina le, o loa tā ua wa e fo ina mai pūrenga. O au mea alofa. O wha popo ai mwhato o te rina i pēle whai numera o nei pūrenga. O no rau tau si ngā alofa. Mātou te whaaftaia. Ngā ruenga whai tono whare sāta i tasi. A whaafea ngai. E o whea ngai me ia tāwhai au. Ono lo walofa marau wānga lei. Ni ngā ruenga o lo ngā rue ai. I le whaangaro ina fōi. Ono whaaftaia lau a whio. Ni wha moe moe o pūlenga mana ngā ruenga o lo whea ngai ai mālua. Le tuar ta maa. Mātou te whaaftai alo o lofa, alo o fisoasoani, o au mea alofa, alo e fōa i e, o lo whaatautai a lea tāwhai au i o ngā ruenga. O wai le whai ngō fie, o lo e fōa ina pēa i ate i la tōle maa rosi ma non sa i man maa malama. Le tuaro mātou ta maa. Mātou te whaaftai ale nei atu no, o mātou au mau, mātou osi osi a inga. Mātou te whaaftai ono o le while mu ono e fo ina ia te i lātou. I le aini vātau mo whewese inga. Mātou te whaaftai a fo i le mālo. Si o mātou watu nui Samoa. Le tuar ta mā. O e te tofi ina e ta ina le atu no. A wale manuia.
ma le tamu whai o le mātou māro i Samoa. Mātou te mantua fo'i no walofa, whaasoa, no walofa ma lo wangare lei o mātou ainga. To telo i la tau o loo, au mau i Samoa. Le ngatai le au e fo'i o sa la watu inu i fafa. Whaftai o loo, maua pe i la tau while e mu mai la wafio. Le tuar tamaa, whaftai ono o lo walu pelo Yesu ke riso na au ina mai. Tōng iola malawea i au tangata. Le nalo mātou whaftai. Ala atu le ia Yesu ke riso. Le atu au so se au ngā tūpulanga. O mātou tuli vae ma le nganga whae tete. Wa upa ia le mea nei. E leanga tonu e so mātou le tau aloa ma le tangata angasala. Le pa ia ma le sili ese o e le atua wha maangalo. Ua mātou tutu i le whitaula inga o mga ala o le savalinga mai le nātau sanga ua mou maali atu. Ai ua mātou whesanga i nei ma le ala umi ua i o mātou luma. Pangala valea lo mātou tamā. Wana o mata o māsiasi pe a tō manatu. I lo tātou vā whianga iai le nātau sanga ua mawai atu. Loa lofa sa saa mai ma le ato atoa ina ia mātou wola sa o loto. Ai ua mātou tali atu whaatumutumu 5, ma whaatalonga i vai o mātou tiute ma whaiva. Lau ngā luenga ma lau whina ngalo, e ese le whaingo fie ma le manino. Ai ua mātou whaawhainga tā ma whaanenefu, ona o tu ina naunga ma mana onga whaale tangata. Le atua o le alofa whaau au. Whamangalo le i whonga lau pūlenga i le nei tae au. O le i whonga mātou te tutu ai tai to atasi i luma o lau o fio. Wai le ai lava se isio i mātou nei ua mamai lau sila whangati. Whamangalo lo mātou whasili au pule ma le taita iso o na whai. Ua pōna i ai le sangisangi sa o loto mo lau whe au ma lau whina ngalo. Whamangalo lo mātou whe tōto ai a o sisila o whonga. Whamangalo lo mātou whe itangai ma le ola ua māsae sae ma whilifuea e le angasala. Ina ua manu mālo le ti apolo i o mātou manatu malangona. Mātou te whātu ese lo mātou tamā o sulu whainga. Ona le whātino ina o lo mātou wola e tusa ma lo mātou pāpatiso ina. Wali lifa i le whaamalia ina o mana onga whaale tangata. Wa avea maala e whaingo fia ai o na tōsina o mātou loto i mea le tāua. Ai ngalo le ute o lau whi au ma lau whina ngalo mo i mātou. Le atua whaamasino sili. Whamangalo lo mātou whi whaamasino ai. Wa avea ma o mātou la fitanga mātou te la lafi ai mai o mātou lava vai vainga. E le whaavaea ma le manatu whaapito. Le atua o le ola, ma le ola a tali. Mātou te whātu ese ona o sāuanga ma pūlenga so ona whai. Wa whai nai le soifua maola o tangata lau tele. Tō mai alau whaamangalonga sili lo mātou wola whai malanga o le nei tausanga tau amata. Na ia manino ai la mātou savalinga. O se savalinga e atangi ai lo mātou loto whaamangalo
o le isi i le tasi. Le atua foa. O oena e tutofi mātou e whai māutau si mea. Ia alofa whaamangalo lo mātou whaatala le iau mea alofa foa i fua. E mai se lava le tausia le lei o le si o manga sa e tā pena mo i mātou. O le mātou whaatamala ma le ola le maanga whangafa. O le asa ti ai lau foafoanga mo tūpulanga whai mai. Le atua e ona le sa tauro manu malo. Mātou te ole atu iso mātou wawanoa i lalo ifo lea sa tauro manu malo. Se tau sa ili aiso mātou sau whanga. I le whaamanga longa moni na e saunia. E ala i lo walo pele to atasi o Yesu Keriso. Lo mātou wali i male whaola. Ua mātou whātou ese atuai. Ni whaafonga ta aloi. O le atua le tamā. O le alo ma le nganga pa ia. Ua tuana ia tule nā tausanga. O le nei ua mātou sa valia le nei tausanga fau. Ai ai fo ilo mātou talitonunga. E lutia i puava e mapua i whangalele. Le sāwa linga alau pūlenga i le nei fo i tausanga. E le asa le whaiva ma le mau. Le mau whaafita uli ma whaalave lave o lo whaatari mai. O whai le malanga alau whanau. Le ala foi le aua mātou purunau ina ai la ua fio. Awa aua nā o e lava. E mātou te maua ai le saonga le mū. E alofa tamai. Mua au muri au la ua fio. I le whainga malanga lau whanau po le nei pūlenga. Whaalua mai lo wanganga mo i mātou. Se e whaamanuia. Le nei pūlenga o mātou. Ngā alulue matau tua ai mo oe malou finangala. Whaamanuia i le tamato ina ma le whaletua. Ia maua pea le loto tele. A wale whianga iai ma whaafita auli o le ngā aduenga. Au na fōina e to tofi. Ma le lātou ngā aduenga tā lai. Anga le lei mai i la awa whio. E te taito ruaina i lātou. Maua le susia e tele mai la awa whio. Whātau nui na ailo lātou vala awina. Mō lou fina ngalo. Au i mātou fōi o e tau tua ma le puna wai. Ia e au maia le loto tele. Ia mātou ngālu rue pea. Ma le fia. Ua mātou mana tua i le neita e au. O nai o mātou ta māma tina mātutua. Ai mai se fōi o nai whanau. Ua whea ngai ma ti ngā o mai o le tino. Alofa ngia e la ua whio. Ia lango maluina o lātou tau tonga ti ngā. Ma puatu i o ao whamalo lo. Awa oe o le fōmai o fōmai. Alo fangia le nei a tunu ua mātou no nofo mau mauai.
Ia ele ngā te foi leo si o mātou atu nu o Samoa. E susu e pēa le wha malama ma tilo tilo ma vava ai atu. O alava whita ma whaingatā o whea ngai mai lātou. Lea li e. Ia e tai tō luoina i lātou. Mātou te tālo. Le alu o lautala le lei le nei aso. Ia alu lava ma le mana o la ua fio. Lea li e. O mātou mana o ia. O le nei fo i vai aso ma le tangata o le a whaafenga iai. Ia taito o lua e la ua fio i umanuia mea umai ala i lo whaatasi mai. O mātou wala a watu le tua li tamae. A o le file mū. Ma le maafutanga malo lava nganga pa ia. Ia i lunga o i mātou ma lau whanau i le lalolangi atoa. Nei māso uma se ia o lava i le whavavau. Lo mātou tamae o i le langi. Pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia te i mātou i le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. Wha ma ngalo ia te i mātou ia mātou ang sala. Peo i mātou foi o na mātou wha ma ngalo i nātu. I e wanga le anga mai a te i mātou. Ua foi e te tukina i mātou i whao so songa. Ia e la vea ia i mātou ai le leanga. Wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava vaulava. Amen. E aile taltununga ua whaafonga le atua. E ala i tātou tārsanga mamori atu. E foi manisi o tātou tālo lele o. E o le atua lava i ona taimi. E whaapea o na tali mai ai e tu sai ma la tātou tālo atu i a te ia. Whaatai tele mo a tātou tārsanga. Tātou pese i le atua i le pese ua saunia i le kālisia i apa hat.
tusi paia. Whaongaina pea le tusi o lotu tārsanga o tau sanga whaulu o olu o wha. Ia o le asol nei e tau alunga ai. Ia e whaongaina ia mo le tātou asā le lotu a wha ia le tātou pūlenga. O mai lea i le whenga inga tuai. O le soto le mta upo e tolu. O le whaiupu mua mua. Si ia whangata i le whaiupu e sifuru maleono. Tātou te whaitau whelafulafua iai. E soto le mta upo e tolu. Le whaiupu mua mua se whangata i le whaiupu e sifuru maleono. Tātou te whaitau e peo na masani ai. Tātou whaalongolongo atuia e le whetalai mai o le atua, e ala inisi o ana whionga pai. Sa leo leo mose i le lafu maa moe le tamaa o lana ava. O ie tero leo staulanga i mitiana. O ia taita iane le lafu maa moe i ona tala atu o le vau. O lava i le maunga o le atua o ho repa. Ona whapea lea o Mose o te awhi atu ma umai moa ili nei mea o te vaai wa ese lava. Pe whape feo na le susunuina o le la autalatala. Ona whetalai mai lea, aua e te whaalatalata mai i nei. I nā tō se ia o se vai o vai. Aua ua sā lava le ele o lo e tua i nei. Ona whetalai mai leo le alii. O matu awa ai atu le pupua ngā o unuu o lo i ai kupito. O whaalongo fo ilo lātou walanga ona o e pule whasa wā i ai lātou. O ilo fo ilo lātou ti ngā. O le nei, whauta, o mai a te au le alanga o le whanaunga Israelu. O vai atu lava i le sauanga, o lo whasawa ai ai kupito i ate i lātou. Ona whai atu lea o Mose i le atua, o ai ea unei, o te alu atu ai i a Farao, ma au mai ale whanaunga i Israelu mai ai kupito. O whai atu Mose i le atua whauta, pe a au alu i whanaunga i Israelu, ma u whai atu ia i lātou. Wa awina mai au ia te o tau e lea tua o tau tamā. O na lātou whai mai lea ia te a. O ai ea lona suafa. Se a ea sa we whai atu ai ia te i lātou.
Sulima ma suma leono faitau. Ia ina mahalia i le whaafafonga le atua. So an mai foi le mana o lo na nganga e whaamatala whaamamalama. Le winga lo loto o ana fionga pa ia e awa mai mo i tātou. Manuia o ia i le whaitau ai mai se le tātou whalongo. O le viinga ma le whaamanu e fo iatu i ate ia. Nei se i o i le whaavavau. Tātou pese i le atua i le pese o saunia i le kālesia i wainui o mata.
lo le foai. Wa tutula ila we kalesia o lo nuu ma lo ainga. Whailo lo lātou loto whaaftai. O le tamau ainga sa e tuina i o lātou au. Lea wa lātou foai le nei tai au. O la mātou te talo. Se e whamanaina le lātou foai. Se e whamanuia i lo lātou ma au. Se e lofa matalia. Whapaia ma whaonga ina ai mo lo mātou whatau wa. I lau fe au ma lau ngā luenga. I lau suafa Yesu a mātou wala awai. Amen. Tātou pese i le atua i le pese o saunia i le kālesia i Heart Valley. O le launga i le suafa mamalu, o le atua tau taspaia, o le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua le anga angsa. O ngā ina le whai upo e sifolo,
So filia o le nei aso. E whai mamatua o le launga. O te whaitawina. Sawia. O te awina atu oe. Ia e au mai lo no. O a fionga pa ia le atua. I have chosen as a text for us this morning, verse 10 of the Exodus, chapter 3. And the Bible reads, "Come, I will send you to bring my people." This is the word of God. O le mea pito sili o na tāua i le nei au sā. E ta pena ai lo sā. Le a se manaonga o le atua mo tātou. I le tala la wiloa lea sa tātou whaitawina. E soto o le mtau po e tonu. Ina wafeta lai le atua i a Mose. I upu ia wa autu e ma faufaunga. Sau. O te awina atu oe, ia e au mai lo no. O le leo leo lo sau mai to tonu o le la au o lo mu. Sau. Te awina atu oe e au mai lo no. Le leo lo vala au lo na ingoa, tali Mose o au le nei. La ngona le le e Mose le leo lea. O le leo tua o lo valau. Ai ale nei vai tau. Ai ngā tāna toi langona le siwa whonga o le tua. Ai ngā tāna alu ese mai le tangata i le ngao sao leo se ese ma le lave o leo se. Ai se whalongo i le leo le tua. Se feta lai mai le tua e alai lo na nganga pa ia. Le ale mea le mana o ai le tua e te sau. Le ale mea le mana o ai le tua e te sau. Le ango tātou o mea na whaia le tua e sufi mata o whatua tua. E tātou te mana nao, pele mana nao i le leolo walau i a te oi. Ai o le ala leo sau nia e le atua mo lau le lei. E tusa malangona o le matua. O le whamaoni leo o le atua mo lau whaolaina. E tusa ai ma le ngangana o awhionga pa ia le atua. O le tape nanga lea le atua mo lau sao lo tonga. Pe a fua i le ano whale upo le aso le nei sau. Alu e mai lau nuu ma lau ainga. O te awina atu oe. O upu o ngā to tonu ia o le matua. I will send you. O le fasili. Ai se ai awina atu ai oe. Tātou te iloa uma le awhia olo le nu o le atua i kupito. Le mata te tele upo le atua when God said, I have heard their cry, I know their sufferings. Le ia se isi na tau i aile mawhau o le atua o le tamala. Le ia se isi e tau i aile mawhau o le atua o oe o hau e tua i aile atua. O fumalava tātou ma maftianga. Te io eina le tala. E te mo mia foi se isi mo saula veina. Ai le manofo nofo le tua. Le anga o i luma o le tua o ti ngamo maftianga. O upo le tua lo famawina i le tala le. The cry of my people has now come to me. Ona sa ili le tua se na te lave ai a te oi a te au. Pe ona ia sa ili le tama le sa we alu.
Toe tū ma toe tepa. Tātou whainga malanga umina tātou o mai ai. Ma le luta sai ai le wholanga o aina tui matangi oro. Tali oi. E whai mai le talang tātou whaitauina na langona le atua lau mapuea. God heard your cry and he responded accordingly. Mafu ai upu le tae au le nei. I le whātonga ma mate le atua I upu le matua au mai lo no. Bring my people. Wa ina ia mai ala whai ngā malanga au lia manuia le lua wha. E peo na ia mai ala no mai le mesa nofa polonga ai o tala ia. Tātou ai le manua ulu vi ia le atua. Ai upu ia le atua. Au mai lo no ai sai au mai ai. Bring them to a good land. Tia ia le nu o le meli ma le susu, le ata ue au mai ave iai o mea ia pala I lalo nei. Ai whai mai au mai lo nu, au mai ia tia, au mai le atua, au mai e sia, au mai lo fasino manga, o lea le fasino manga. No ma nui le atua peo na iai le tae au le nei. They shall worship God on this mountain. Lo fasino manga lea. So se Samoa. O lona fasino manga lea na mai e le tua. Alo si o ye uma le nu o le tua ile nei tae au, ai le nu o le tua. Oe, tato. Fa no ma nui le tua sei mamori lapa o malo. Ona o le tua. Na ia mai oi le nei tau sanga. Ai se au e au lia mai ai manuia nei tau sang fau lua o lua wha. Ai se oi, o lau wha whe taile na I le atua vi ia le atua. Wha upas fun matasi. Wha upas fun matasi. Wha wau lau whai taunga se I o le mta upa wha. O excuses na whea ngai ma le atua I to tonu o le tala lea. Lea sa tātou whai tau. O excuses na whea ngai ma le atua I to tonu o le tala lea. I le whātau tonga o le mata upu si sili o whapea mai, that excuses are the greatest enemies. They can slow you down, stop you from action. Excuses o le fili matau tia lea, e to toso aile ngā ruenga. O le fili foi lea na tau fia le whāti nonga o le walawina. O le fili matau tia foi lea o le wha maoni ai le tangata I lona walawina. Ai o nei foi excuses, o lo si sila le tua. O le ale tua inga excuse. Ai sila fia uma lava I le tua. Tonga fiti o le tangata e lafi ai. We always find ourselves using the same excuses as Moses did. A tonu e saula o excuse I lalo nei. Ai le sau le silfanga le tua. Le ai pina I le talan whaitawina. E atu le atua sau o te awina atu oe ia au mailo nu. Ai mai Mose o ai au. Who am I? That is verse 11. Le au se tala o te whaia I what shall I say? A whai o te aru I o, e le tari tonu tangata I te au, suppose they will not believe me. A whai e tari tonu tangata I te au, o te lei loata o tala, I am slow of speech, so send someone else. If you are here this morning, and you feel that God is speaking to your heart to do the right thing, don't make excuses. Na ia le whai o excuses. Ai au ar whai soa. Ei a whai soa foi wa le mali. Ta fio lai le nei foi tau sanga. Fio lai le nei foi tau sanga.
Masaniana. Tumu tātou lotu o le tausanga whau, lotu whape nei. Le mele wa iei nei. Wale ofi whalsa. Tele ma le anoa i o excuses. Sa tātou whaia ile nā tau sanga walu atu. E le walawa e lea. Ai sa ngai ane ai o le tai. O le mea pito sile na ta ua i le tala lea i lo langona. Se ia ta malia mata me mea lea niwa le nei tau sanga whau. Le wha maoni o le fatu o mea uma mai ia fatu i lea tua. O sina o fia pai a te isi le fwai upo e lima lea sa e whaitawina. E whapea. I nāto e se ia o se vai, iau vai. Remove the shoes from your feet. Of yung pa ia lea tua. This is the word of God. Vai mai le lo matua le aingo si o tō lua. Remove your feet from your shoes. Ngo ye se isi o saule nei tae ao e au noa mani se vai. Ia leo te vea tu se vai uma alpito le iluma. E longa foi un se vai tu ai au wow leo tau sanga fou. Ia fou se vai, ia fou le pulo, ia fou la tupe fou me uma manea very nice. That is the spirit of the new year. E uia ua, tōs fu wal tau sanga. O se vai o si o tō lua wha pele pele i a Sophie tutuila to whai on. Ai o se vai fōua. Ia o se vai o lota maiti, uma lota maiti fulu leto e teu. Uma lotu a whai wha ila leto e teu, mo lisi lotu a wha. Au se vai fōua. A whai e tui luma le whai to toa. O le manu nei se ti a kono whai atu i a te oe. Ave ese o se vai. Wha mata e te usta. Salo le isi wo fesiri ai se a. O le fi whaari se vai fau. A o le whaato nunga lea lea tua i to tonu o le tala. Remove your shoes. In that light, one may need to take off the shoes of selfishness. Se vai o le manatu whaapito. Le ango le a fisi le isi ai lama le isi. Mese. I muse vai na i lea o ngai whainga malanga i le pā leni ai lau savali. The shoes of anger. Le awa lua o lua wha. Lo te lotu ale me o lo itai le isi uso. Mese. I muse vai na le anga i maua ile stress. The shoes of jealousy. Se vai o le loto e le lei po le loto pad. Le awa tau sanga whau. A mese. I muse vai na le anga i te ngase ai le manau nyai ma se me ai. The shoes of hatred. A mese. I muse vai na i le au ngai lau whainga malanga i ma mawhatele. Mei se ape a ma mawhati munga ma losi ma sabili o Wellingtone. Le mawai se whea alfani le ise alofa na alfati e sia ma alfa uhu. E mese. I muse vai na i le au ngai pupunga fie. The shoes of revenge. E ma se loto whamangalo. Ma nao ai tau i masui ai le uso a mese. Remove se vai na. E le whatanga ina i le malo le atua. Le tātou te fia o mai ai. E le manao ai le atua i se vai na. And I repeat. E le manao ai le atua i se vai na. O le hai mafuanga o tinga ai le loto. O le tala le atua whamangalo. Ai o upu Samoa. A so wau wa ema upo uri. Ia toa i le avaloa. Ia toa i le atua. Those shoes that we wear will need to be removed if they serve as barriers to God's holiness. Why remove his shoes?
Why remove his shoes? O fasili na le tonu. Why remove his shoes? Moses' shoes. Why? Because for the place where Moses was standing was holy ground. So where is holy ground? Is it outside there? Is it inside here? The location of holy ground is here. The location of holy ground is here. This is where we find the presence and the holiness of God. This is where we find the peace of God. This is where we find the forgiveness of God. And this is where we find the love of God. E te alofa ia te oe, o la uo, o lau te olua, o lau whanau, o lau ainga, lea tua ma lau au lotu. Ia oi. Se tau o tātou lotu. Ale lei. Tau no manuia le malanga. O ia, the holy ground is here, inside here, in our story. When in ngalo le tau sanga, ele moel fili, e lopo le laifa atali mai ate o I fafo pe atu le lotu ai mai se ape atai e le launga. Le mamalu ma le sili ese ma le mana o le anganga pa ia o le atua, ia fiutu mau I le autu iai la sale nei. Lea. Ai esi si anganga toi fala ve lape atu ia toi. A mata atu nei se ia tau le fai unga nei tau sanga. Fai ai. Hey, evil spirit, just get behind me. We are soon fight Japon. Why? Because the location of the Holy Spirit of God is here now, right throughout my journey. Nina upu ai o te langona upu mo tātou whainga malanga e wha umai le launga. O upu lo whai upu e sfulmani lua e wha pea o te ia te oe. I will be with you. This is the word of God. O upu ia le atua, God spoke these words. Ia te oe. Ulenga o mele tātou te mo mia tātou whainga malanga. Se tō manuia o le atua. Se forfulanga whamanuia le atua mo oe, o lau o lau tōlua, o lau ainga, ma lau au lotu. O le promise le atua ilana auna Mose from Egypt all the way to Mount Nebo. O te ia te oe. That same promise of divine presence for us, it gives us hope. We are given the promise of God's presence and power every step of the way. And that makes all the difference. O ia tini ai tātou whainga malanga le tau sang whaua mata, I will be with you. O ai ea le suafa. Lili, lea. O le whasiri lea Mose I le atua. What is his name? Lea. O hei le suafa e alu maia. O le manatu au tūle nao le aso le nei lea. Swafa foi le tātou te oma tātou le paia o le pulenga. A whesiri ane se isi lungo le ala o le swafa lava lea. O hao o le ola o le ola lava. I am who I am. E ka le sia masa mua o au. Au ale o le swafa. E fo o manatu e au tū iai. Ango ia tini ai lau whainga malanga. Manui ai o whaiwa, manui ai lau ainga, manui ai lau o lotu. Sua whawhoi lea. Leo le atu nei le whoe. Tu nei le whoe tai lau whau launga le nei tausanga. O le soifua pēr e whawawau. O le sua whawhoi lea sa whailoa ia Mose. I le e sota mata upu e tōru le tusi o le nei au sa. Ina ia mama lama Israel. O hau o le ola la. Ia te le tau sang whau. Ia lau whainga malanga I le alofa tū nā o le atua. A tau pese I le atua, I le pese o saunia e pētone. Le soafa mamalu o le atua tau taspaia. Amen nei.
O le sauninga o le tarisuanga pa ia alo tātou wale. Tātou talo whaafitai. Le atua le tamā, le alo ma le angangsa. Le atua o le ola. Le atua na mua i alofa mai. Au le alofa fo i lea ua mōli mawina i le lalolangi. Le o ngā tonu o le whātua tuanga o tangata. O le whamanatu ina fōi o lau soifua manu malo. Mo lau alofa tū noa mo lau whanau i le lalolangi. O nao le loto whaafitai. Ma le anganga vivi i atu i la ua fio. O no mea sirisili e te whaia ma tāpena iai lo mātou wola. Le waina ma le areto. O le atari sua ai lau whanau. I e whapa ia ma whamanuia mai. Ia mātua ai foi ma wheinu ma le loto e tumu i le whaafitai. Sanga mana tua ai pēr le whaolatanga ma loa lofa. Mo tangata. Iesu Keriso le ali manu malo wala tuaila mātou talo. Amene. Le alava po na whaalata ina hailo tātou ali o Iesu Keriso. Na ia tango ai le areto. Wa ia whaafitai e pe on tātou whaafitai ai nei. O na ia tofi ai lea ma whaampe atu. I nā tango ia i nā ai. O lau tino le nei wa tofi e whai masui o tau. I o tau whai al nei mea e whai mwhamantunga i atia. I aso uma tautia ai ai. Wa ia whaapea fo i le ipu i na wauma o na lātua ai. O ia si tia e ma whape atu. O le ipule nei o le whenga inga whaulea i lo toto. O whamalingi ina. Mo le whamangalo ina wanga sala le laulangi. I o tau whaia whaile nei mea e whaim whamantunga i atia. I aso uma tau te whainuai. Ma le whapea lava on tātou whaia. E tu sai ma nā whiong paia. A tawa ao le areto male waina. Ono sai se o tātou talia whatasi. Sumai. O tō ngōtuia i le manuia o lo tātou wali. E le alofa o Iesu, o amale o talu i tanei, e mawai au le nui a ele, mata fola lea,
tātou taria ia ma le loto whaafitai, tau mo mawhaia ia. O ia whapea foi na ua mai au na lātua ai. O ia si tia e leipu na whapea atu. Leipu le nei o le whenga in fau lea i lo toto. I o tō atuia i le manuia o lo tātua li. Tō se lau ono se fulu pesa. Oh.
Tātou talia ia ma le loto whaafitai I le atua. Tau ma mawhai ai ai. Tātou whaawau le tā. Ne ali ie. E te whātuma wina peau wholawholanga. Mo vai a foi o mātou mata le whamaoni o lau whaoletanga. O le whaoletanga o e saunia mo le lalulangi. Te tūmau peama I mātou I le mātou whainga malanga wa mata nei. Tūmau pea lo alofa I lau whanau ma lau e kānesia mo tangata. E tūmau pea u wholawholanga o whamanuianga mo I mātou. E tūmau fo I lo whamaoni. Ia mātou tūmau pea I ate oe. Ina ia watua I mātou. E whai mataulanga I la o fio. I le suafo Jesu Keriso lo mātou ali I lo mātou whaola. Amen. Jesu e o lo toto ia e na loa Ina
mato mai mato wipu. A mole mole a umana toi. A mai la yo wipu a mole mole. A mai ele pese yo na tu atu leo le avanoa. I le fonga o tātou pūlenga ia mo ni sivaenga fia fia. Tātou pese i le atua i le pese usaunia i le kālisia i Wellington. Sau staimi ona sau no leo tato tama. Tato tama fatonu ne yas. E tol mtu pala pala ma. Pa tele le ngang faaftai ne yas sa mal tato tapo inga. Ai lem fai foi ona mato sola ngungu. Foi ona moli le ngang faaftai. I lau sunga tai tai sa ninga.
lau sunga te whai ono, tātou tāpua i ngā ora nei sā amata o le nei tau sanga. E ngata i leo lo wau wā. E sā lango sua i te au mana ngā ruenga o nei sā. Mā lo ngā rulue, mā lo whai o le whaiwa. Whawhitai o le whola, te au whoi ua ti mai ai tātou wholaunga amata o nei tau sanga manatu, ia ua whawhonga manino mātou whalong whoi. Tau iei nei a veo se whatu e paure ele lelei, tātou mawhau whau atiri ai, tāu soi nai tātou wholaunga o nei tau sanga, e mai se o tātou whai ngā malanga umi. Ia lo whangia le atua ia, whātumu le mau. Hai. Ia whātumu pēla ua utu o wāri se au mana ngā ruenga. Ia mai se fōi o le ngata i le kāle sia, au tonu fōi o le tātou pūlenga. Ia ngā le leile atua i le whiau o le nei aso, ia alu pēa ma le mana. Ina ia mawani a ngānga stele o lona mā lo. O te toi whātalo whātu, pa ia o le tātou pūlenga, pe o na mua i whātalo whātu le teimi o sola. Ua manatu e ao na whaafonga le tātou pūlenga i nisi o whāsilsilanga, ia wane nei māsina ma le tātou sawalinga. Ia manisi o fuafuanga o lo lata mai, mō lo tau silfia. Whamanatu atu le tātou pūlenga, o le aso luas fulu o le māsina nei. O le a whātaunu i nai le tātou whamoe moe ala le tātou tausala. Aso luas fulu. I le itu lais fulu ma le tasi le tae au. E a matai le tātou whamoe moe lea. Tāru sanga atu mo le nganga maulalo, i tātou oulota i tasi. Tau au mai nai plate mā. Ia manai pusa whanguwai se tolu vai ane le malu. Ia e mauai se tātou whamalo stino le aso. O le tāru sanga lea ma le nganga whaloalo. Mo le silfia le tātou pūlenga, o le vai aso fōu. O le a matalo i ai le tātou ngā ruenga o le whale i malua. Ma o le vai aso nei, ia o le a whai malanga atuai, ma le sunga i le kamuta, tai kamuta le sunga i a pulusi le ngā, o se alo e whasino i tonu o le tātou pūlenga nei, ma le kālesia i atu veri nei. O le ua tusi a au iai, na te taita ia le nei ngā ruenga tele, ia i se taimi umi. E a ma le whamasina, ia i Samoa. O le a mātou malanga ma o tātou mātua, ia i o la tuatuangia, whaale kālesia o au, i le ngata i o la whonutanga, au nisi foi o wha moenga pe ona sauni ai, ia o malua, ia malkolisi, ia i nei tau sanga. O le a whai malanga ai, ia maamata ai tātou ngā ruenga, ia i le nawa i aso. E mo mia foi lau tau talo si ai le sunga i apulusi. E mai seo i lato uma o e o le a ngā rulue, mo le whaatino ina o lea wha moe. Wha moe o le a manuia whaiva o le. Ngai utupu, ia ma le a inga sāle malama. E ala i au tau talo. Mo mia foi au tau talo, mo le whai malanga atu o tātou mātua, au la tofi ma wala uina i le kāle si au. O le lotu o tupulanga i le aso luas fun ma le valu, o le masina le nei. I le itu la e lima i le afiafi, na ua whailo atu, i au talavou la aiti te itasi, sao ni mai au tō waitema, ia mō le tātou sao ni ngalea. A uma o na sole ma le tātou ATM au talavou, ia ma ea lea wha moe. O nisi fuafuanga, ia o le ato e whailo atu mō lo tō silfia, ia la mai, ia i le o lo teita ia au talavou o le tātou pūlenga. O le asutolo o Februari, o le tofinga al pūlenga. Asutolo o Februari, tofinga al pūlenga, ia me masani lava, tātou te wheiloa i le afo le walu, whanga solo tātou tofinga e peo na masani ai.
e whamanatu atu i tātou pūlenga i au loto i tasi i tātou sa whanga masani mo tau singa o le fontele e lua afe tā la ia tau ao mai ia ile sunga te tupe o tātou pūlenga ia whai e maua i se teimi a mata atu nei ia se ia o lawa i le aso e malanga ai le au sufono ma le nganga whaaloalo. Muri atu le whaafitai fionga ti a kono tau tu o le nei sai ma le launga sua i le taitai o le sauninga. Muri atu fo i whaafitai tātou tina whai tu o le toi ina whaatonu ia me ripa ma le maru le maftanga tina ia i le saunia o le tātou whamantunga o le nei sa. Le ngata i lea o la ei mata ngofie o le lao ai ia ma le pule laa pe iau nou tau sila mai ai. Whaafitai au whai pese uma o le tātou pulenga o le sauni le lei o vi inga o le atua wale nei a sa ma le tātou tāpua inga ia ngari lei le atua ma whamanuia savalinga le tātou pulenga ia i le nei tau sanga ia manuia tele o to whaiwa ma le whaaloalo whaafitai. E le toi whaasiliese, whaamtalanga, na ua whaafitai atu tātou whailautosi, au sunga le taitai nei tai au malo au wā, ia whaamalo whai o le whaiwa. Anga lei pēr le tua, wa pēr le malosi ma le ola e meise o le mawhauwhau, ina ia i le ngā ruenga whi tā o tātou whailautosi ai. Nau sauno atu le tātou whailautosi, pa ia o le tātou pūlenga, e le arualu noa fwoi le tātou whainga malanga i nei tau sanga. Tau lava ona iai se upu whamanuia, au ai tumu pēr le o langa nei, ma le whainga malanga, i whi tā o le ala. Lea, tula iai ma le loto whamaulanga. Tau tala fo i ma le awa ma le whaai tēt. Ina ia manuia, sawa linga le pūlenga i le nei tau sanga. Tele o tātou mana onga, tele fo i o tātou whaiva e whai. Tofu fo i tātou ma le tāleni. A o le tālo i le atua, ia whaama ai ia tāleni. Tō meia ona manuia i le mawhauwhau i le malosi i le tino ma le angang. A wale au onanga i anteia, e ala i wala awina o wala awina ai o tau. Lea whaamanuia na i o tātou ta māma tua mitina mātua, me se foi o tau le au manga, o le malosi o tātou ainga e kāle sia mo o tātou no. Ia iai le tua mai tātou, i mea uma tātou te whai. Manuia le nei tau sanga, lua o lua wha, i la tātou savalinga. Ia le nāua, sauno atu le tātou whailautosi, ia mātou te o tae ao, ono le te leo nisi o ngā luenga, ia amatanga o nei tau sanga, me se lava ia na ia o ao, ia e mālua, ia tārusia ia pasi uma i lātou, wa o le toi stepu lea, pe pasi pe le ai, ia o le e whai le auto ina, ia lātou interviews, tasi se alo le kāle sia le tau sanga nte nei, ia ngam toa tutulu ai tutonu, ona ua le pasi, ua le talia e le auto ina, ia lana tau tinonga, ma mea, ia e me se fwoi o fisili na fisilingi ai, tālusia, ia e toe a e atu le nei tau sanga. Nā ua tau silifia, ina ia tātou tō tālo, whai tālo pēr, me se lava se tasi o alo ma whanau o le tātou pūlenga,
ia ua ofo ina mai lona marosi. Ofo mai lan tāleni, whaatino ai lo tātou whaamoemoe. Ia o le aso sfoluono, ia o le aso le nae a mataile le ngā luenga. Whaafitai le atua, ia ua maua le maavanoa ma le whailautosi, ia e mese foi le tina, ia mātou te awai, i le amatanga o le ngā luenga, ia e mese foi le tō whae le ngai tupu malo na au ainga, ia e lātou te whaongai na pēr, ia le tātou maota tuai, ia aua ia lo lātou nofo ai pēr i le whianga i aima le ngā luenga. Lea, tātou tālo mo i lātou, tātou whanono manu pēr i le tua manuia i lātou, manatua i lātou ia tātou tālo sanga. Ia o nisi o e fi whaelo atu, whaaftei lau sunga il tofi, malo au waa. I le nei tae au i le tapo inga vi ia le li. Manuia le nei vai aso, meise nei tātou whanau tu wanga. Ono o Iesu, amene. Nga ua sau noa whamanuia o tātou tamawha tonu. Ia wā foi le amatanga o Savalinga o tātou pūlenga. Ia me se foi le kālesia i nei tausanga. Au taitele mo saunuanga. Au tai mo whamanuianga ia o toa mai mo i mātou uma. Ai me se lau pūlenga, whaafitai tele lava. Lea foi ua saunoa le whonga o pūlenga i whailo nisi o tātou whiau. Ia mo le anga i atu i le nei māsina ia ma whaasolo tuai lava. Aftai mo ia fulanga wal no silfio tatu pulenga e to foi sanga nga aftai pa yo foi pese o tatu pulenga nau sau no aftai tatu foi le tusi e me se foi ta penanga o nei ai nei e me se foi o te un o mal e nau sau no aile foi le tusi a malo aftai ia o va nei ia nau sau no atu le fonga pulenga le to fasilia foi se leo wa nei fa tele so sani mal lang mai ya me se foi o to sa fe ngai mta sanga to ye ina fa ngai na pe ma fa ile ina pe le tua au to me alofa ma ye fa man wi ai lo to so fu vala wina ol fa ta ye se man ta u e masania ona ngal fa ta sunga ya natu fa ta tele mo faiva ia ele ole aso mo le nei au le telo fa mo ngol pulen eu ai tanga lwen ya apa mai lava lu tau au fa man ya tu ai malo ai mai se fo ia le vala wina i faiva matiute io lo e puna wai fa afta tele lava il fa nga so longo tatu tapo ina nei ala i me nei ia wa lau sunga lava silfia ia vaenga fa afta tele lava ia manuia le tape atu le pulenga ia i le nei vai aso ma le amtanga o le nei tausanga tātou te whelo ai pēr i le alofa o le atua mantua foi lau malanga tātou mātua ma le whelau tusi mai lātou i whaiva o le awhianga iai mai lātou i Samoa ia i le tatano le au whaiwina i tātou tāpua inga i le tatano wa umale mātou lotu mātou whaalongolongo foi. Ia mō mātou whapea i foi i mātou o tangata i le au ngā. O le asauni lo noo malau e kāle si o lo a inga e o. Ai e tūli lo ina i lātou uma. E lo manuia ma lo filemu. O le alofa tū no o Iesu Keriso. A le maafutanga i le mawai ma lo ngang pa ia. Nei māsa uma se i o i le whaavavau lava. Amen.
Ia whātasi le ali mo tau soifua. Patal mai le tātou o lotu whamolmoli. Whātai mo E nea. nei, Whātai. e tātou tano ai. Apai tele lava. Nea. Whātai. Apai sama. Tai apai mo kāsan. Ia, nea. Malo. Ya, mo mia lava ni veas pero